Au XIXe siècle, dans le paisible village de Ngor, vivait un jeune homme nommé Yoro. Orphelin depuis l'enfance, il avait été élevé par son oncle, un vieux pêcheur respecté mais sans richesse. Yoro était courageux, toujours le premier à partir en mer, même lorsque les vagues grondaient. Il avait l'âme fière, et son seul trésor était son honneur. Dans ce même village vivait Aïssatou, la fille unique d'El Hadj Malik, un marabout influent et craint. Elle était belle, pieuse et douce. Depuis l'enfance, elle et Yoro partageaient des regards complices, des sourires timides et des silences pleins de sens. Mais à mesure qu'ils grandissaient, leur amour devenait un secret plus lourd à porter. Un jour, Yoro se présenta devant El Hadj Malik, l'espoir brûlant dans le cœur, pour demander la main d'Aïssatou. Mais le marabout éclata de rire. « Un pêcheur? Sans nom, sans fortune? Ma fille ne peut pas s'égarer ainsi. » Humilié devant tout le village, Yoro repartit, le cœur brisé mais l'âme toujours droite. Aïssatou pleura pendant des nuits, enfermée dans sa chambre. Son père l'avait déjà promise à un riche commerçant venu de Saint-Louis. La veille du mariage prévu, Yoro se rendit seul à la pointe des Almadies, à l'endroit exact où la mer rencontre le ciel, là où les anciens disent que les esprits de l'eau écoutent. Il s'agenouilla dans le sable et dit à haute voix : « Si mon amour est pur et sincère, que l'océan m'accorde sa bénédiction. Sinon, qu'il m'engloutisse. » Le lendemain matin, alors qu'un vent violent soufflait, Yoro prit sa pirogue et partit en mer, seul. Les anciens le mirent en garde, mais il ne recula pas. Une violente tempête éclata, la mer rugit comme jamais. Tout le village se rassembla sur la plage, pensant que Yoro allait mourir. Mais, contre toute attente, la pirogue ne chavira pas. Plusieurs pêcheurs jurèrent avoir vu une forme bleue brillante entourer l'embarcation, comme une grande silhouette d'eau qui protégeait Yoro. Puis, soudain, la mer se calma. Un rayon de soleil traversa les nuages et frappa la pirogue de plein fouet. Yoro revint sain et sauf, les habits trempés, mais les yeux illuminés. El Hadj Malik, témoin du miracle, reconnut le signe. Dans les traditions anciennes, la mer ne protège que ceux qui portent la vérité dans le cœur. Le marabout retira sa parole et accepta l'union. Yoro et Aïssatou furent mariés peu après. Leurs descendants racontent encore aujourd'hui l'histoire de ce serment. C'est ainsi que la pointe des Almadies reçut le surnom oublié de Ndamli Yoro, la victoire de Yoro.